Abu, pakiban huköm ureuëng inong geujak seumayang u masjid? Peue lé gobnyan meurumpok cit pahala jamaah 27? Atawa hana? Atawa meurumpok desya? Kiban huköm, Abu? Terima kasih. Ureuëng inong seumayang di meuseujid na pahala 27. Na keuteuntuan ureuëng inong barô jeuet teubiet. Nyang peurtama, dia bukan gadis. Nyoe gadis hana dara. Nah, jinoe kan aneuk dara nyang meurôn-rôn u meuseujid. Nyan peue hak Teungku Imum Chik tham, peue hak WH. Hana göt lé meunan tham ipeugah jak ibadat. Tau keuneuk tham na. Gadis hanjeuet. Nyang keudua, kon gadis, tapi bentuk badan menggoda. Nyan toh, nambah. Hai ureuëng inong bentuk badan nyang teugoda geutanyoe watée takalon. Hana takalon rupa lom, takalon rupa ka payah taplueng teuk. Ureuëng inong nyang gét badan ka lagée biola, meuri keuieng, meuri bahô. Meunyoe santeut antara keuieng ngon bahô nyan hana teugoda geutanyoe lagée drom minyeuk. Kadua, gadis dan zatil hai'ah, ureuëng bentuk badan gét. Hanjeuet. Oleh nyan, nyang na suami harus izin suami. Nyan barô jeuet. Dan óh geuteubiet hanjeuet pakai pakaian nyang barô. Atra geujak seumula u blang keunan, geurhah beugleh, nyan geujak u meuseujid ngon pakaian nyan. Dan haram memakai bau-bauan. Jadi, óh lagée nyan, nyang jadi masalah 27 kan? Beungkléh-beungkléh keudroe. Hareuem saboh-sagoe, nyang 27 saboh sagoe. Ikab wak ulée nyan lagée nyan. Kui droeneuh muphom asai ka hareuem hana pahala. Hai, laén ngon lôn. Hareuem saboh sagoe, pahala saboh sagoe. Contoh, droeneuh pakai sipatu, kon le that pancuri silop. Sot sipatu, hanjeuet keunong ie, sot silop gob. Silop gob tapi hana sie nyang kata mu'rad. Namphon mu'rad, ata kai hai tueng lé po kai tiek inan. Nyan tugaih bileue meuseujid. Silop-silop nyang kira-kira hana itueng lé po geupeusapa siat, geurhah beugleh na isok lé ureuëng pakai sipatu bunoe bék hareuem. Tapi meunyoe silop mantong ipakai hana talakée idin, ghasab, meurampok, meunurot barang, silop Jepang tarampok kon tapo rumoh pi, tajak kulah sagai. Walaupun nyan desya, nyan hareuem meurampok. Seumayang meunyoe seb syarat dan rukun, teutap na pahala. Berjamaah na 27. Muphom na lôn jaweueb. Jadi, ureuëng inong geulanggar peuraturan bunoe, na suami hana idin suami. Hana suami, gadis, adakala gét beuntuk badan, geujak cit, geupakai wangian, geupakai pakaian nyang barô. Nyan hareuem mandum. 27 teutap na. Tapi, óh le teungoh, óh tapeutreun nyan, ho nyan jak lagée ureuëng na geujok péng keu awak meukat kupi watée na roh eungkôt laôt, watée hana, tuléh mandum, tuléh, tuléh, tuléh. Kan total watée akhé thon peue le amilan le peumasukan.